الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب الشفاعة. ШафаӀат дар дуьйцу. ШафаӀат дар дуьйцу дакъа ду хӀара. قال الله تعالى, АллахӀ Дала боху: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. شفع бохуш дерг Ӏарбойн маттахь, масала, شفع لفلان олу. Хьенех динчун шапаӀат дира цо. И бохург хӀун ду? إذا جاء ملتمسا مطلبه. Хьо кхечун оьшуш долу хӀума лохуш веача ду иза, ومعينا له, кхечун а гӀо дар ду иза. ШафаӀат бохург хӀун ду? الانضمام إلى آخر. Цхьанна хьо дӀакхетар ду, نصرة له, цунна гӀо деш, وسؤالا عنه, цунна тӀехӀоьттина доьхуш. И бохург ду. Ӏарбойн маттахь шафӀ бохуш дерг, цуьнан маьӀна хӀун ду, основа: ضم الشيء إلى مثله. Ши хӀума, масалан, цхьа хӀума цунах тера йолчу хӀуманах дӀатохар ду. ТӀаккха АллахӀ Дала: من يشفع شفاعة حسنة аьлча, кхузахь лууш дерг хӀун ду? من يسعى في معاونة غيره. Кхечун ша гӀо дан къахьоьгуш хилларг, بما يجلب له النفع والخير, эцу кхечун пайда, дика тӀедахьар долуш долу хӀуманна тӀехь, ويدفع عنه الضر والشر, эцу кхечунах зе а, вон а юхатоха гӀерташ. Иштта къахьоьгуш, гӀо дан гӀерташ волу стаг, يكن له نصيب منها, цуьнан цунах дакъа хир ду хьуна. То есть, يكن له حظ من ثواب الله تعالى, АллахӀ Делан йолах цунна доккха дакъа хир ду хьуна бохург ду иза. ТӀаккха иштта шафаӀат дар, то есть цхьанна тӀехӀоттар, юкъахӀоттар, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла иза. Абу Муса ал-АшӀарис дуьйцу: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه طالب حاجة أقبل على جلسائه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вара хьуна, цхьа хӀума доьхуш стаг веача, цхьа хьашт долуш волу стаг веача, шеца цхьаьна ваьхьа хевшинчарна тӀевоьрзий олура цо: اشفعوا تؤجروا, олий. ГӀо де, гӀо деш дакъа лаца, гӀо деш юкъара хила, ял хир ю шуна. ويقضي الله على لسان نبيه ما أحب، وفي رواية ما شاء. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, Пайхамар маттехула Дала шена лууш долу кхел йийр ю, я шена луъу кхел чекхйоккхур ю. Бохург хӀун ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀеттина, оьшуш долу хӀума, гӀо дайша, дакъа лацайша олий, юкъара хуьлу, шафиӀ хуьлу иза, шафаӀат до цо. ГӀо до цо, масалан, хӀума доьхуш стаг веача, делахь соьгахь-м дац аьлла, Ӏад ца Ӏа иза, масалан. Эцу веана волчу стеган, эцу хьашт волчу стеганна гӀуллакхе хьожу иза. Кхечаьрга олу цо, иштта хьовсайша, дуй шуьга, гӀо дайша цунна хӀара, важа, олий. Иштта хьо юкъара хилар, хьо гӀо деш хилар, хьо стеганна хьайн авторитет хуьлийла иза, хьайн нахана юкъахь хьо вовзар хуьлийла иза, хьайн накъостий, гергара нах, муьлхха хьайн цхьа возможность ахь использовать яра нахана гӀо дарна тӀехь. Иза дика хӀума ду иза. اشفعوا تؤجروا, тӀаккха шуна ял хир ю. كان النبي صلى الله عليه وسلم, шархьехь боху оцу хьадисана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вара رؤوفا رحيما بالناس, нахах къинхетаме вара иза. وكان يسعى في قضاء الحوائج, нехан хьашт кхочушдарна тӀехь къахьоьгура цо. والتوسط للناس فيها بالحق والعدل, бакъ долуш, нийсо йолуш йолчу хӀуманна тӀехь нахана юкъара хуьлура иза, посредник хуьлура иза. Пайхамар и хӀунда деш ду? ليعلم أمته التعاون على البر والتقوى. Шен уммат Ӏамош вовшах гӀо дарна тӀехь, дика хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь вай вовшах гӀо деш хилийтархьама. وفي هذا الحديث الذي يروي أبو موسى الأشعري رضي الله عنه, хӀокху хьадисехь Абу Муса ал-АшӀарис дийцина долу, цигахь ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу цхьа хӀума доьхуш, цхьа хьашт долуш волу стаг веача сагӀа доьхуш я муьлхха цхьа кхин хьашт да веача, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олура цу стеган хьашт кхочушде, цунна гӀо де олура цо. اشفعوا تؤجروا، أي يكن لكم في ذلك الأجر عند الله عز وجل. ШафаӀат де, шуна Далла гергахь ял хир ю шуна, олура цо. Кхузахь шафаӀат бохуш лууш дерг хӀун ду? Мичу хӀумангахь, то есть дуьненан хӀуманна тӀехь. ШафаӀат де боху, то есть дуьненан хӀуманна тӀехь гӀо де боху маьӀна ду иза, юкъара хила боху маьӀна ду иза. Масалан, хьуна цхьа стаг декхар доьхуш ву иза. Масалан, со декхар доьхуш ву цхьа Ӏийсагара, масалан. Цу Ӏийсана со вевзаш вац, цхьа салам-Ӏалам доцург. Хьуна со дика вевза, масалан. Ас и декхар дӀалур дуй хаьа хьуна, и декхар ас дуьтур доций хаьа хьуна, и декхар ас мало ца йой хаьа хьуна. Хьо юкъара хӀутту-кх, делахь и суна вевзаш ву хьуна, и дика кӀант ву хьуна, ма хӀара а ду хьуна, важа а ду хьуна олий, дӀаолу-кх ахь, масалан, цхьа хӀума олу-кх ахь. Хьайна соьх девзаш долу хӀума. ТӀаккха вукхо хьоьх теша а теший, суна декхар ло-кх. Хьуна баккъал ахь ма-виццара тоьшалла, и бакъ долуш хила дезаш ду иза. Цу стеган декхар далийтархьама бохуш, цуьнгахь дерг доцург дийца ца деза. Масалан, со декхар дӀалуш вац, нах кхуьйсуш лелаш ву-кх со. Эццехь ахь и шафаӀат дичи, юкъара хӀоьттина, иштта дика кӀант ву хьуна, иштта декхар дӀалуш ву хьуна, и шен хайна аьлчи, хьо харц тоьшалла деш хуьлу хьо. ТӀаккха хьуна мелхо а и шафаӀат хьуна къа хуьлуш ду, доцург ахь дийцарна. Амма баккъалла а стаг шен декхар хайна дӀа а лой хаьа хьуна, цхьа ца ваьллий бен адамера декхар ца доьхий хаьа хьуна, ма хуьлу шен и декхар дон, цхьа де хьалха и дӀадала йиш ялахь, тӀаьхьа ца тоьттуш дӀалой хаьа хьуна. Иштта валахь ахьа, масалан, цу стаганна иштта олу-кх ахь, шафаӀат до-кх ахь, то есть дуьненан хӀуманна тӀехь бу дукха и шафаӀат дар, то есть юкъара хуьлу-кх хьо гӀо деш, цу стагана гӀо деш. Иштта шен хайна декхар дӀа а ло хьуна цо, иштта цхьа ледар вац хьуна олий, масалан. Иштта любой кхидолу хӀуманна тӀехь а. Масалан, шина дов даьллачу меттехь, цаьршинна юккъехь барт барна тӀехь, я цхьа декхар дӀа ца далуш стаг виссича, масалан, цуьнгахь иштта баккъалла вон хьал ду хьуна, иза дан а долуш дӀа ца луш Ӏаш вац хьуна олий, хьайна хууш долу, бакъ долуш долу хӀума олу-кх ахь, масалан. И шафаӀат до-кх ахь кхечу бусулба стагана. Иза дика ду иза. Цундела шафаӀат де, ял хир ю шуна, اشفعوا تؤجروا. ويقضي الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم ما يشاء, элира пайхамара. أي ما قدره الله وقضاه واقع. Дала кхел йина долуш долу хӀума иза дужур долуш ду. Дала и кхел яр, хьуна лууш долу хӀума, Дала и дожа яздина далахь, иза хир долуш ду. Амма и дожа Дала яздина дацахь, и хӀора хӀума Делан кхелаца лелаш ду. Хьуна ахь и шафаӀат дарна ял хир ю хьуна. То есть и хьо дан ма гӀиртиний, ахь къа ма хьегний, цхьа хӀуманна гӀо дан гӀиртина, хьайга далург дина, цунна хьуна ял хир йолуш ю. И хьуна ма-хеттара чекх ца даьллахь, хьуна ма-хеттара и хӀума ца дирзинехь, ял хир ю хьуна цунах. Иштта Ибн Ӏаббаса боху في قصة بريرة وزوجها، قال, Барирати цуьнан хӀусамдай, ши дӀасакъаьстина хилла, Барират хьалха яьллачул тӀаьхьа, лай йолчуьра хьалха яьлча, цуьнан хӀусамдена иза цуьнца Ӏа лууш хилла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хӀун аьлла: «لو راجعته». Хьо цуьнга юхайирзича дика хир дара хьуна аьлла. Пайхамаре элира Барирата: «يا رسول الله، تأمرني؟» Соьга омар дуй ахь деш дерг? То есть омар далахь ма шеко яц, лаахь, суна мел ца лаахь, масалан, эса хӀусамдеца Ӏа, со юхайоьрзур ю боху Барирата. И маьӀна ду цуьнан. То есть омар дуй ахь шега деш дерг? قال, пайхамар элира: «إنما أشفع». ХӀан-хӀа, со юкъара ву-кх, юкъара ву-кх со, шафаӀат деш ву-кх со. То есть юкъара хӀоьттина шуна гӀо деш ву-кх ша. قالت, пайхамар элира: «لا حاجة», то есть Барирата элира: «لا حاجة لي فيه». То есть со шен хиллачу хӀусамден хьокъехь шен цхьа а хьашт дац цуьнга. Шена ца оьшу аьлла. ТӀаккха кхузахь пайхамар, Ӏалайхиссалату, шега далург дан хьаьжна иза. Барират аьлла, хьо юхайирзича дика ма хир дара хьуна аьлла, хьо юхайирзича хӀун дара те аьлча санна. ТӀаккха делахь вукхунна ца лиъна. Ну, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега далуш дерг дан хьаьжна цигахь, шафаӀат дина цо, цу юкъа хӀоьттина. Иштта цундела бусулба наха бакъдолу хӀуманна тӀехь бакъонца, нийсонца шафаӀат дар, шафаӀат дар бохуш дерг вай дийцира, то есть гӀо дар, хьо юкъара хилара гӀо деш. ТӀаккха иза дика хӀума ду. Ял хуьлуш хӀума ду иза, ял тӀеяхьаш хӀума ду иза.